Aplica silicona en la parte inferior y en el lado satinado. Aplicar silicona en el centro. Hola, hoy vamos a crear esta hermosa rosa abierta con pistilos. Vamos con los materiales. Cinta satinada morada, cinta satinada verde, brocheta, pistilos, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Aplica silicona en la punta de la brocheta. Pega allí mismo los pistilos. Toma la cinta morada, doblar en dos. Cortar la punta en forma de curva. Sella el borde con el fuego y hacerle pequeñas ondulaciones. Por este lado, hacer un pliegue. Pasar el fuego. Presionar para que selle bien. Agrupar los pétalos de esta manera. Toma un pétalo del primer grupo. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en el lado derecho. Pegar el pétalo 3. Aplica silicona en la parte inferior y en el lado satinado. Colocar en la brocheta. Repetir el mismo procedimiento con los siguientes grupos de pétalos. En el grupo de 5 pétalos, en el grupo de 7 pétalos, en el grupo de 9 pétalos. Aplicar silicona en el centro de los pétalos. Pegar el grupo de 7 pétalos. Acomodar. Aplicar silicona en el centro. Pegar el grupo de 5 pétalos. Y por último, pegar los pétalos que están en la brocheta.
Presiona para que pegue bien. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, cortar en dos en forma diagonal. Dobla la punta hacia el centro. Cortar el sobrante. Sellar el borde con el fuego. Y marcar la línea del centro. En total son 5 sépalos. Toma un sépalo, aplica silicona en su lado opaco. Pegar debajo de la rosa. Repite el mismo procedimiento con el resto de sépalos. Pasa el fuego en las puntas para ondularlas. Finalmente, agregar cinta floral en la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.